poner fin al lamento de tu pueblo. ¿Qué le debes a tu esposo, salvo la vergüenza de que tu vientre permanezca estéril? ¡Nada! No le debes nada. Deslija silenciosa esta daga por su cuello. Hazlo para que el amanecer rompa esta noche que promete ser eterna. Derrama el filo de esta daga por su cuello como caricia muda. Y libéranos de este sufrimiento. Solo a ti te corresponde. Este asedio dura ya demasiados meses. ¿No los escuchas, mujer? Piden tu trono. Reclaman este reino huérfano de herederos. ¡No puedo! ¡No quieres! ¡No puedo matar a mi esposo! Pedidme mi propio sacrificio y hundiré gustosa esta daga en mi corazón. Y así me liberaré de este sufrimiento. ¡Cobarde! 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 Toma esta daga y libéranos. ¡Libérate! Dará salud descendiente sano para este trono vacío. Lo he visto, pero antes debes acabar con tu esposo. No te muestres afligida. Conduce a tu esposo al lecho y muéstrate generosa. Perfuma tu pelo de lujuria y haz que sus ojos se enciendan en deseo. Y una vez en el lecho, desliza muda esta daga por su cuello. ¡Que así sea! Que las sombras de esta noche cobijen este secreto para siempre. Muerto el rey, este trono recuperará la esperanza de tener un dueño legítimo. ¡Este trono es mío! ¡No lo olvidéis! ¡Eres tú quien lo olvidas! ¡Olvidas! Pero aquí estamos nosotras, surgidas de las entrañas de la fuente de tu memoria. Fuente que te permitirá recordar. Fuente que te permitirá cumplir tu juramento. Oye, ¿escuchas? Es el ejército enemigo que, impelido por el aire, ansía este trono vacío. Tú ya no lo defiendes. Nos lo debes. Dale impulso a esta daga y conviértela en heraldo de nuestra redención. ¡Libéranos! Somos un pueblo marchito, tierra estéril que no baña ningún agua. Nos arrastramos silenciosos por esta noche eterna y amenaza con no marcharse. No temas. La muerte es el dulce descanso para aquellos que la merecen. En tus brazos, tu esposo se convertirá en héroe para este pueblo. Volará ágil, reclamando un puesto entre los divinos. Su hazaña será digna de los dioses. Esta daga te entregará la libertad que nos pertenece. Así lo dice el oráculo. Así debe ser. Así sea. Así sea. No soporto más ese ruido. Quiero que pare. ¿Será el sonido de tu conciencia? ¿Quién habla? Yo. ¿Quién eres? ¿Por qué no te muestras? ¿No habéis tenido suficiente arrancándome esta promesa indecente? Yo no soy ella. No me confundas con esa manada de plañideras. Su olor me enferma. Entonces, ¿quién eres? ¿Por qué no te muestras? ¿Seré tu conciencia? ¿Mi conciencia? Conciencia. ¿Y qué quieres de mí? ¡Pero si ni siquiera sé quién eres! Lo sabes muy bien. Y ahora, muéstrame tu madre. Hermosa criatura que rompe este silencio que te oprime. Hermosa y afilada criatura que ha sido creada para liberarte. Que eras certeza. ¿Por qué me interrogas? Hermosa y afilada criatura que ha sido creada para sentir. Thank you.
recuerdo cuando fue mío. Cuando nos pertenecimos, no esperamos a la ceremonia que habría de unirnos. Es imposible esperar cuando el amor acucia. Nos buscábamos desesperados día y noche. Nos dolían nuestras ausencias más que nuestras propias heridas. El amor es una enfermedad que consume los corazones y adormece la razón. No me importó que el oráculo desaconsejara nuestra unión. Todo carece de valor cuando el amor acucia. Su amor me cubría por completo como baño infinito. Se me derramó silencioso dentro del pecho y en sus brazos yo me sentía completa y libre. Cuidado, reina. Hay esclavitudes que se disfrazan de libertad. ¿Tú no las oyes? Tres campanas. Tres agujas que se clavan aquí en mi mente. Al principio las oí a lo lejos. Pensé que anunciaban alguna desgracia. Las campanas jamás anuncian desgracias. Las pregonan. Pero luego han ido acercándose y ahora ya no me dejo. Escucha lo que tienen que decirte. Pero si lo intento, yo lo intento. Pero los gritos de ese ejército enemigo no me permiten concentrarme en el tañido de esas campanas. ¡Has de vencerlo! He de liberar a mi pueblo. Primero debes liberarte tú. Mira qué hermosa se muestra en esta noche oscura. Su filo basta para iluminarlo todo por completo. Tienes razón. Es hermosa. E infinita. Como el descanso. Quiero descansar. Derramaré silenciosa esta daga por el cuello de mi esposo. Como caricia muda. Para liberar a mi pueblo. Para que vuelva la luz. No hay arma más poderosa que una convicción firme. Pero, si no puedo. ¡No quieres! ¡No puedo y no quiero! ¡Qué maldad! Ya sabes que ningún alma romperá esta noche infinita. Seguiremos sumidos en ella. Y las campanas gritarán más fuerte. Y el tumulto se convertirá en multitud. ¿Qué harás cuando estos muros no contengan a los ejércitos enemigos? ¡Calla! Thank you.
Mira, es una noche hermosa. Quiero un rato de silencio. La cabeza me arde con los gritos de ese tumulto. Yo no escucho nada. Hermosa criatura, cerrarse esta noche perfecta. ¿Qué dices? Solo he recitado un pensamiento en alto. No te preocupes. Estoy bien. Es esta noche que no cesa y me consume. Se me ha pegado como una segunda piel. Es noche. Hermosa noche. Noche que cobija a los amantes. Y el lecho sigue vacío y reclama cada cuerpo. Tan vacío como nuestro trono. El trono nunca permanece vacío. Pero yo soy su dueña y mi deber es otorgarle un heredero. ¿Por qué te torturas? Tu deseo es tan inútil como imposible. No te vayas. No, no me abandones una vez más. No me dejes sola en esta noche. No volveré a hablarte de este trono muerto. Es esta noche que me oprime el pecho. No me deja pensar. Arráncamela, te lo suplico. La noche dará paso al día. Así es siempre. Pero hace tiempo que eso no ocurre. Esta noche se ha instalado en mi cuerpo, robándome el recuerdo de los días. Silencio. Llama, ¿recuerdas? A los días les faltaba tiempo para amarnos. A mí me dolía tu ausencia. Y a mí me duele la tuya. No existía mayor enemigo que el sueño que nos sembraba. Y cuando caía rendido en sus brazos, no había mayor victoria que el soñarte. Yo soñándote, me dolías. Recuerdo los besos furtivos, la luna plateada sobre los cuerpos, el tímido susurrar de los árboles. Y no osaba molestarnos cuando nos pertenecíamos. Cuando eras mío. Cuando eras mío. ¿Aún me amas? Sí. Nunca he dejado de hacerlo. Aunque ya no compartas mi lecho. La distancia es a veces necesaria para que a mí no me duela. ¿Aún me amas? Sí. Aunque amarte sea inútil. Hermosa criatura, que rasgas esta noche infinita. No serás caricia muda en el cuello de mi rey. Lo has oído. Él me ama. Te amo. Entonces, libérame de esta noche, porque ha tomado mi pecho y no se va. Libérame de esta noche y corramos libres. Invadamos el aire con nuestro aroma. Rompamos esta noche que amenaza con ser infinita. ¡Festejemos nuestro amor a cada paso! ¡Espera! ¡Es noche! ¡Siempre es noche! Pero los juncos de la ribera llevan siglos esperándonos. ¡Vayamos! ¡Este lugar me asfixia! No seas impaciente. Que el día siempre sucede a la noche, siempre. Pero hace ya tiempo que eso no sucede. Y este trono me encadena. Esas campanas que son gritos.
te veo. Es esta noche que te impide, pero yo voy a liberarte de ella. Ya no te veo. Voy a llevarte de vuelta a esa ribera que perdimos hace tiempo. Los juncos susurrarán tu nombre. La luna plateará tu cuerpo infinito. Y serás plegaria que se repite los días de fiesta. Voy a demostrarte que amarme jamás fue una batalla perdida. Eres tú. Decime esta caricia muda para liberarte, mi amor. Y corramos libres. ¡No! Pero nadie los escucha.
hueles a camino. Ya no suenan las campanas y este trono está ansioso de cuento. ¡Fuera! ¡Me enferma el hedor de despedir! No soporto esos plañidos cargados de miseria. ¿Y tu luto? ¿Qué luto? El rey ha muerto, reina. Debes vestirte de noche. ¿Noche? ¿Ha sido noche alguna vez? Esta luz que me invade por completo me impide recordar, pero... creo que nunca ha sido noche. Thank you.
emitido una sola palabra desde aquella noche. Pero llegó a ser juzgada. En este estado, el juicio se llevó a cabo, pero estaba claro que su cabeza no estaba conectada con la realidad cuando cometió los asesinatos. Comprendo. El crimen de sus hijos debió perturbarla por completo. ¿Y quién encontró a los niños? Fue un vecino. El mismo que la vio vagando sola por la calle la misma noche en la que mató a su esposo. Iba desnuda. Decía que tenía el cuerpo cubierto de plata de luna. El pobre hombre la tapó como buenamente pudo y la llevó a su casa. Esa fue la única vez que la oí hablar. Yo estaba de guardia y me llamaron de inmediato. Hablaba sin mucha coherencia, pero algunos datos nos hicieron sospechar. No dejaba de mencionar la ribera del río y del secreto que custodiaban los juncos. Fue allí donde finalmente encontraron a las criaturas. Sí, creo que leí algo en la prensa. Tres hijos, los tres varones. Tenían 2, 3 y 5 años. Les cortó el cuello. Igual que luego hizo con su esposo. A él la policía le encontró detrás de un contenedor de basura junto a su casa. Dios mío, qué horror. Suplicaba que parase el sonido de unas campanas. Cuatro campanas, decía. Cuatro sentencias. ¿Esquizofrenia? No lo tengo claro. Con esta información no me atrevo a hacer ninguna conjetura. Interesante. Pero sus constantes vitales parecen buenas. Nunca sale. Cuando queremos sacarla a pasear, entra en un estado de histeria completamente incontrolable. Es como si la luz del sol la quemase. Se avergüenza de sus crímenes. La luz los evidencia más. No es la primera vez que lo veo. Puede ser. Y eso demuestra que existe cierta noción de culpa y que puede que aún quede un resquicio de realidad en su mente. ¿Te crees? Digo que es una posibilidad. Observe. En 4 años y medio no he visto ningún rastro de razón. Es como si estuviera ausente. Como si en su cabeza se hubiera hecho de noche. Ya veo. Una noche completa. Es posible. Pero ya sabe lo que dice. Después de la noche, siempre llega el día.
Thank you.